Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jojo, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Christian Anaban, Joy Obra, Jeneline Angeles, Impact 10,000 kani Nuvelin Taberna. Makablaawan ti Mundo, Bulda, Vallejos, Taberna, Terrenal kan Alejo family, kastamat ni JP Alejo from Leniki Alejo. Marlene Mina, Charis Tanggilid, manang Feli Fiesta kan Solidad Valencia ti Binalunan Pangasinan from Leonora Bautista. Maricel, Badeth, Maylene, Christy, Haina, Ate Ruby, Ate Melda kan ti best friend ko Anisali from Rowelyn Corpus. Shout out pa'y kada Jenny Cornejo, Katrina Orani, Josephine Salem, Gina Lindayag, Helen Portuguese, Randen Salem kan anak ko ada Nicole kan Irish Batalya from Jenny Batalya. Mendoza kan Castro family, damanang Kathy, Lisa, Jojo, Jomel kan inang Elena Mendoza from Jerome Mendoza. Lakay ko Anizaldi, anak ko ada Atara, Renren kan Jake from Marlene Florendo. Velasquez kan Basic family, kaninanang Dunisha,
ti Nagilian Isabela from Imelda Velasquez. Shout out kada na via Leiceria, Efren Castro, Highlander TV kan Eda Mayumis. Quiñones kan Mangawang family ti La Union kan Nueva Ecija from Mama Evelyn. Dulay family ti Concepcion Rosario La Union from Boyet Dulay. Manang Leti, Rosie, Sally, Seth kan Manong Boy Sabas dito'y Prado Omingan Pangasinan from Oliver Gutierrez. Makablaawan pa ni Ayan de la Cruz, John Rick, Prince Kian, Princess Athena de la Cruz from Jeneline Matusalem ti Dubai. Kan happy birthday kada Wilson Rivera kan Billy Joe Lagmay. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jojo. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Fords Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan itinagan a Jojo, ngam dispensaram no jakon inlanad ti adres ko. Kayat ko ngamin ang maprotektaran dagiti karaman iti inak isalaysay, iso ang malaksid a jakon inlanad ti adres ko, binaliwak mataminan anagan nga inaramat ko iti surat ko, Manang. Saan a panaglastog ngam narangpaya ti panagbiag mi, manipod kinaubing ko. Iso akas taunay ti panang protektar kanyak ni papangko. Sapay la kumamanang tamapili mo't ama ikanbiag ti pakasaritaak. Tanam na maag ama kaipaay inspirasyon kan adal kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Anyat oras ng Jojo, apay nga itakalaan nga agawid. Sana yung nga ibagakon kan kajak kaya tamaladaw ka nga agawid. Nasapa pa'y laang matasartan papa. Saan pa'y matanaladaw unay? Para kanyak, naladawon da ito'y. Alas 4 amalpas ti klasem, nga manyat orasan. Apay, anya pa'y tinaramid mo kalpasan ti panagretira mi ti klasiyo. Papa, di magasak pa ngamin iti library. Napanak nag-review para iti examenton bigat. Library? Apay asaan ka adagawid adagos? Tadito'y ka kumalaengan a nag-review. Ricardo, pinalubusak ni Jojo itay nagpakada kanya. Di ka makibiyang dito'y Mercedes. Diyak kaya't ti kastoy, Jojo. Rumbang nga dakan dito'y balay sakbay asumip nga. Ngam papa, nagpakadakmat ka ni mama medyo maladawak tadumagasak pa iti library. Kan nagteksak mo't itay. Sana ka maragsakan iti kakasta at text laeng. Pasensya kayo na nagdaanag kayo papa. Ngam awan mo ti inaramit ko amadi. Ada akong dita. Kasano na da napasamak kang kaadakas itiruar? Ricardo, gusto ko man. Kasagsangpot pa ilaang ti anak ta. Bayam kumamot ang makainanapa. May saka pa'y Mercedes. Ha? Iso atumang tangkan ti ulo day ta anak mo. Takanayon mo nga isakit kan panuynuyan iti kayat na. Ricardo. Pasensya kayon papa. Diyak kaya to na maulit pa'y daytoy Jojo. Rumbang nga mo makanayon dagiti diyak kayat. Protektaran ka laeng iti mabalin ang mapasamak kan ka di tarwan. Maawatak papa. Ulitak. Pasensya kayo la kuman. Saan na maulit pa'y? Jojo anak, pasensya mo ni papam. Nabannog na siguro iti trabaho na. Iso anapudot ti ulo na. Diyak lang amin ekspektaran na kaungat nak, mama. Nang runakat nagpakadakmat kada kayo. Imbagakan kwa na nagpakada ka kanya kanak ko. Nga maamamutan ni papam. Gapu iti nalaos apa nangyali ka kanakan ka. Iso amadanagan tunggal maladaw ka nga agawid. Awan mati madingar aramidak, mama. Kan saan pa'y matuna analadaw? Amok anak ko. Ngam numabalin,
Liklikam laangan nga aramidan dagiti saan akayat ni papam. Tapno saan nakangaungungtan. Diyak mo't mabali na tubngaran, ta ibaga na ba't apampanuinuyan ka. Maawatan kayo, mama. Ngam sapay la ko mata maawatan nakmat ni papa. May panggumpot lang iti panagadal ko tar aramidak. Sa anak mo't nagbalbalog. Wen, katagyaman nak, ta ikagkagumaam ti agadal ana imbag. Sapay kumata saan a maapektaran ti panagadal mo, iti kanayon a panagunget kan ka ni papang mo. Kan pangaasim anak ko. Ta saan ka ko mga agreb-rebelde. Ikarim kanyak dayta, Jojo. Jojo, tandaan am dagitim bagakken kay derabi. Di mon ulitin ta agawid itinaladaw. Wan papa, agawid akadagos kalpasan ti klasik. Rumbang laeng. Ricardo, amumat nga agtungtong pal ni Jojo iti amin na kayat mo. Malaksid no da importante arumba nga ilupas na iji pagadalahan. Mercedes, disdisiplina aklang ta anak ta. Diyak kaya ta may sungsung iti saan anasayaat. Laglagi pa mabugbog tong nga anak ta ni Jojo. Tilang pagsayatan na ti pampanunutek. Nawatam, Jojo. Maawatak, papa. Para mo't lang iti panagadal ko tar aramidak. Wen, nga magtungpal kay ti kayat ko. Di mo aramiden dagiti iparparit ko. Nang runa ti agawid, itinaladaw. Jojo, umay ka. Agmerienda tayo pa iti fishballan dita si Dag. Naimas ka no dagiti lako da dita. Paspay lang, Tara. Da kayo latan. Masapol nga na makaawid akadagos kalpasan ti klasik. Ha? Apay ngay? Saan tayo mat nga agbayag? Mabit tayo laang mat. Kun kadwanak mo ta. Pasensya ka na talaga. Ang mga nagungot manan kanyak ni Papa no maladawak nga gawid. Grabe mat ni Papam. Saan pa'y mo ta naladaw Kan kasla pa matpad tayo laang mat itibisin tayo, aging ka iti makaawid tayo. Kasya talaga ni Papa. Katjak kayatan anayunan pa iti stress na iti trabaho. Ngam Jojo, saan matadakas no ag-enjoy ka mat sagpaminsan, akadwam dagiti gagayem mo. Nagrigat samot ti rutin balay kan pagadalan laang. Amok day ta. Ngam, narigrigat no masermunan na kainal daw. Nag-OA mat ta ni Papam. Kaslawan pa nagtalagnakan ka. Siguro. Ngam isumot timang bibiyag kada kami. Iso timang papaadal kanyak. Isodyak kayat ngay payan iti sakit ti ulo. No syakti si ka, agsarita kayo anaimbag ka ni Papam. Ipalawag mo ti side mo Napanunot ko matanday tatara. Ngam narigat nga rod ti agsaw. Nang runa na agong ungutan ni Papa. Kaasi ka mat nga rod no kasta. Sapay ko mata maipaayam mo ti bagimi ti oras. Dumtang to day ta. Ket adan to kumagundaway ang maibagak mo ti marikriknak kan ni Papa. O sige, next time to laangan. Narigatan. Amangan no maungtan ka manan akas iti kunam. Nalabos ti kinaistrikto ti amakma ng Emmy. Diyak matukod a panunutan, nupod no matlaang apagimbagak-laang ti pampanunutan na, wano talaga ket di nga awan pa nagtalag na kanyak.
Puro maipanggap iti panagadal ko ti pampanunutan kan aramidak manang. Ngam saan ang maawatan dayta ni Papa. Diyak pa yan sumursurot kadagiti gagayam ko. Iso nga umapapalak kadakwada no kasjay nga agkukuyog da. Ngam awan apulos ti maaramidak no di ti agtungpal iti pagayatan ti amak. Ni mama ti kanayon a dumawat iti dispensa kanyak, maipapan iti kinaistrikto kanyak ni Papa. Iti na minsan, Panyat oras ang Jojo. Di mo't naingat tibilin ko asaan ka na maladaw nga agawid. Papa, naladawak lang mo't iti may nga oras ang nagawid. Apay, anya pa'y tinaramid mo iti pagadalan. Kinasarita mi lang ti advisor mi may papaniti Papa aramid na project, Papa. Nagaduma na rason mo na ako na. Papa, may papan mo't iti panagadal ko daytoy. Kung sa anak mo't nagrasrason laeng. Sapay ko maawatan dakmat. Kaya't mo pa ya siyak ti mga awat kang ka. Siyak tagregrigat para iti panagadal mo. Itasong batan nakit din iti kasta. Kaya't ko madisiplinaan amin at tao dito balahi. Iso ano kayat mo nasayaat ka. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Jojo anak, saan mo unay arik na ang dagiti na ibagakan ka ni Papam? Amo mo ta nagbiita pumudot ti ulo na, nang runa no agrason ka. Nga mama, nalabos mo ta ni Papa. Sa anak lang arudon nga agtagtagari. Waray saanan na husto ti ibagbagana. Naskan mo't nga ibagak ti marikrik nak mama. Nang runa katawan mo ti madingar aramidag. Kasjay at talaga ni Papam Jojo. Kaya't nalaang ama sigurado asaan ka maisya si itidalan. Ngam saan nga tama bali nakasarita na kitinasayaat? Sana puro inuungot tar aramidan na. Kaslawan mo't nasayat na aramid ko no tratuan nak ni Papa. Adulaang ti pampanunutan ni Papam anak ko. Nangrunak at adu dagiti madamdamag na ita mapaspasama kadagiti kaskan ka nga agtutubo. Dagiti maigumon iti droga kan barkada. Iso day ta ti pagbutbut nga ni Papam ama pasamak anak. Iso arumbang ama awatam kumalatan. Kuma, oray maminsan lang. Makita na mo tar aramida ka pa nangigaod ko iti panagadal ko. Kan ipaayan nak kumamot ni Papa iti gundaway makipulapol kadagiti kaadalak. Tanasisingpot damit, mama. Amok ang makitkita na ti aramidam Jojo. Saan laang anairuam ti amam amang ipakita iti adda iti kaunggan na. Napatag kaunay ka ni Papam, Jojo. Napod na napatagak kang kuana. Apay ajak marik na, mama. Kaya't nakaprotektaran. Iso akas di ti kinaingat na kan ka. Makitkita namot ni awan ter aramida kadakas. Natural lang nga maladawak nga agawid sag paminsan na. No dati naskan nga aramida kiti pagadalan. Wano saan? Mapan kami ag merienda kadagiti ka klase kalpasan ti eskwela mi. Ikan na kumamot ni Papa iti waya-waya, mama. Ay, bayam takasaritak tumanan ni Papam. Ada aklaang ditoy. Di ka agdanag, Jojo. Agyamanak, mama. Talaga si kalangan ti makauawat kanyak.
Papa, agpakada ako makada kaya maladaw basit nga agawid inton madamdama. Apay, papanam? Agaw-awis nga minti may sa kaklasek. I-blow out na kami kano, tagkasangay itangal daw. Apay alaskan pa'y akalpasan ti klase yo. Sigurado ang marabyan kang agawid na sumurot ka kadakwada. Apay, saan na mabalin nagpamerienda langan iti kantin iti pagadalan niyo? Isulaan nga minti pa nagkikita ming agagayim papa, nawanan ti klase mi. Kasla agbabanding kami laeng. Saan kami mat nagbayag? May isang oras la siguro papa. Mamin ano aya nga ibagakken ka, Jojo. Ajak kahit masipsip ngatan kay terwar. Papa, amin dagiti gagayimik at mapanda. Jakmot kahit asyaklaan ti sana makasurot kadakwada ah. Kit man ano kuma, no di ka makasurot kadakwada. Normal lang mo ti kastoy kada kami nga agtutubo papa. Awan mo ti dakas nga aramidan mi. Kaya't ko lang mo ti makidanggay kadakwada sagpaminsan. Saan nanas ka na makidanggay ka kadakwada no tubngar mo ti pagayata? Di lang mabalin papa. Agtalik kayo kumamot kanyak, oray sagpaminsan laeng. Sana may papan iti panagtalik da ito'y. Amok na anya ti makapasaya at para kan ka. Ikandak kumamot iti waya-waya papa. Tapno mananam kumot ti kinaagtutubok. Kas iti nakunakon, Jojo. Amom no anya ti saan ko akayat. Iso adinak nga rodtob nga rin. Jojo, pinalubusan na kakadin ni Papa masumurot kada kami inton malam? Saan Tara? Oray ka sa nuti pa nang ipalawag ko kun kuana. Talaga di nakdanggan na pulos. Unay mutan. Saan ka mo to nabasik nga ubing? Rumbang ko mga ipaay na ti panagtalak na kan ka. Kan ikan nakamot iti freedom, makipulapol ka dagiti kapatadam. Jack nga rodam mo. Kasla amin nagaraw ko kat bidot para kan ni Papa. Saan ka kadya mabambanog iti kasta kasasaad mo? Kanayon alimitado ti garaw mo? Kinapodno na Tara. Nabanugak mo ten. Ngaman iti maaramid ko. Naganak ko pa'y lang ni Papa. Hay, no siyak siguro ti aday ti sitwasyon mo. Talaga adyak ka ba ilanan? Aramidak mo ti amin tap nagbalinak anatulnog nga anak. Ngam oray niya ti aramidak. Agkurang latta para kan kuana. Kuma, dumtang to ti gundaway ama amiris ni Papam, akasapula mo ti freedom. Jay agtalak kumamot kan ka. Sapay lang kuma. Ngam kadag ito yakan ito. Kasla imposible. O sige, no saan ka makasurot? Okay laang. Basta, ada kami laang dito'y agagayam mo ang nakasuporta kan ka. No masapon mo ti kasarsarita, umay ka laang kada kami. Talagang apektado ultimo ti pannakilangan ko kadagiti gagayem ko, gapo iti nalabas a kinaistrikto ni Papa, manang Emmy.
Iso akadagiti napalabas nga aldaw, nukas jay nga agunget ni papa, sa anak kon nga agtagtagari. Ni mama ti mangiras-rason para kanyak. Gamdimtang ti panawen a pinatibker ko ti pakinakam ko kat kinasaritak ni papa. Imbagak ti rason ko, isu na laeng takaskas di asaan adimngeg ti amak. Pati dagiti gagayem ko, mas daaw dano apay akas jay ti kinaistrikto ni papa. Syaklatan ti nagpalawag kadakwada, no pay agkadkad tiriknak iti ar-aramidek. Manipud idin, rimusing matigurak ka ni papa, agingga iti nadanon daytoy akanito. Papa, apay na labas ti ungot yung kanyak. Baro akon. Dandan niya ako nagturpos iti high school. Ngamapay nga aging kay takit jak pay pulos makapagdesisyon para iti bagik. Gapo taubing kapay. Di mo pa'y amot agdesisyon iti nasayaan. Kasanungar na maadal ko ta agdesisyon iti nasayaat para iti bagik. No didakmat ikan iti gondaway ko. Question na ram ka iti kinaamak, Jojo. Siya ti saan na makaawat? Ar-aramidak na iti para iti pagimbagam. Papa, awan kwenta dagita adamdamagan kan ibagbagam. Agtungpal kalatan iti pagayatak. Ngam saanan anayin kalintigan tar aramidan yung kanyak, papa. Kaya rigak ti balod iti balay. Kasla akrobot, ano sa dino kan anya ti kayat yung mapasamak at iso ti masurot. Kasla sa andak nga anak iti kasla atrato yung kanyak. Anya ti kinunam? Pasensya kayon, papa. Ngamjak pulos maawatan no apay akasta kayo kanyak. Sana pa nang ipatag ti kasta nga aramidan nyo, papa. Sana pulos. Saan na maiparbang aramidam ka ni Jojo? Naingat ka launay kan kuana. Anya? Kayat mo asawan, siyak pa'y tagbasbasol kan kuana? Jack ibagbaga asaan ka nasaya at nga ama. Ngam sobra aramidam. Awan pa'y puluswaya-waya dyan anak ta. Ipaay mo kumamot ti karbangan nakas anak. Panagkunam ka di Mercedes kat maawatan na dagiti kayat ko ang mapasamak no kanayon ko nga ikan iti waya-waya. Iso akas jay ti Jarja anak mo takanayon mo adiktaran iti aramidan na. Di mo pa'y mapanunutan no anya ti marikrik na na. Siyak? Jak pampanunutan ti marikrik na na? Kat siyak nga'y amang manggad ka nagregregat para iti daytoy a pamilya. Di mapanunot no anya ti marikrik nak? Kat sika, kanayon nakatob nga rin. Saan a maipapan iti trabaho daytoy? No di kat maipapan iti panagbalin mo nga ama, apagkamangan ko madya anak ta. Saan kat apagbutbut nga na? Awan ti rumba nga pagbutngan kanyak dya anak ta Mercedes. Basta tungpalin na ti paganurutak iti daytoy abalay. Ay, sapay ko ma. Ta saan kanto nga agbabawi iti kasta at tratom iti anak ta. Nakasingsingpot nga anak ni Jojo. Kat saan arumbang ti kasta at tratom kan kuana.
Anya ti ko na ti kaklase ni Jojo. Kadwada ka di ti anak ta. Iso asaan pa ila nakaawid nga aging gaita. Saan ka numot, Mercedes? Tanagawid ka numot adagos kalpasan ti klase da. Ngamapay nga awan pa'y nga aging gaita dito balay. Ay, Diyos ko. Sa di no nga roden tinapanan di anak ta. Mga no damot si murutan na abarkadan na. Iso ang nagpaliwawang pa'y uray rabein. Kasano no saan ang nagpaliwawang ni Jojo? Kasano? Do talaga adinan kaya ti agawid dito balay. Anya? Amok ang nasakit tinakam na. Gapu iti imbagam kenkwana idinagsarita kayo. Amang ano napunwanan dyan anak ta. Kat nagtalawan. Saan na mabalin? Amang ano niya ti mapasamak kenkwana iti sa dinuman anapanan na. Dahito yun di kanayon ngay magbagakan ka, Ricardo. Kanayon ka kasarita. Kanayon ka palagipan. Ngam din akimpangag Apolos. Di kanto mapakawan Apolos, Ricardo. Iti kanito nga dadakas sa mapasamak iti anak ta. Mercedes, aklunag, basol ko no napod na nagtalaw ti anak ta. Ricardo? Itala maamiris ko ti buo nga tinalabos sa kinaistrikto kita anak ta. Pakawanan ako ma Mercedes. Diyak amo aga po itinalabos sa panangyali kakakan ko na. Kat agresulta iti kastoy. Diyak pulos na panunot asaanan nga ubing abastit anaskan nga agtong palakanayon iti kayat ko ang mapasamak di anak ta. Agyaman ak ta nakaamiris kan, Ricardo. Nas ka na masarakan ta ti anak ta Mercedes. Kat sapay la kumatawan ti dakis sa napasamak kan kuana. Nakasaganak nga agkid daw iti pamakawan iti anak ta. Apa man na masarakan ta ni Jojo. Nakasaganak nga agbaliw. Basta makasubli kumaasi ka karadkad kadata ti anak ta. Kalpasan tinagpatnag ajak panagawid, nagsubli akmatlaang itibalay mi manang Emmy. Kinapudno na, napalalo ti panagdanag ko iti daydi nga inaramid ko. Ngamrimming baw tigurak ken ni papa, iso na iturod ko ti saan ang nagawid. Iti balay datara agayam ko tinagkamangak manang. Ngam kabayatan ti kaaddak ijay, binagbagaan dakmatlaang dagiti dadakkel ni Tara. Iso na amiris ko asaan arumbang ti inaramid ko. Kasta unay aragsak da mamaken papa idisimang petak iti balay mi manang. Kat nagkidawak iti dispensar ken ni papa, gaputa ginurak iti nalabas a kinaistrikto na kanyak. Kastamot iti naaramid ko apuon tinagdandanagan da kanyak. Nakaturpusak nga rod iti kolehyo. Kat ita, adamot ten bukod ko a pamilya. At dadwa nga anak mi iti asawak. Kat kas iti amak, tartarabayak iti kasta unay dagiti anak ko. Ngamjak unay ing-ingetan ida, no diket saan nga agsarday a panang palagip ti aramidak kadakwada, tapno saan to mapasamak ti kas iti nagbalin a kapadasak. Daytoy ti pakasarita ak manang. Kat sapay kuma, tanakaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jojo.
Pagayam ko a Jojo, pudno a dagiti naganak ket rumbeng a protektaran da dagiti anak da. Ngem saan da ko maunay a nainget, ta posible nga agresulta dayta iti panagrebelde dagiti anak da, nang runa no saan da maawatan, no anya a talaga tiranta dagiti dadakkel da. Rumbeng nga ipaayan tayo mat iti waya-waya dagiti anak tayo. Ngem di tay agsarday amang tarabay ken mang palagip kadakwada, tapno saan da maisyasi iti turungan da adalan. Sapay ko ma, tagnanayon ti kinasayaat ken kinaragsak ti binangon mo a pamilya. Ket agbalin to anasaya at akas ken kadagiti anak mo, gapo iti panagbalin mo anatulnog nga anak. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo, lidah.